Televidentenan felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi manera tur dia, tur anochi pa nos reuní a traves di e señal di bo Tele Kòrsou pa kompartí un programa mas i awe ku un motivashon spesial. Tele Kòrsou ta bai hasi un djis aki, djasabra, 61 aña. 61 aña pa un hende ta hopi. Pero pa un institushon ta masha hopi mes. Pa por mantené un institushon ku mester a krusa den tantísimo tempestat a lo largo di su eksistensia, un institushon ku ku kisas ta lanta den un momento i den un pais kaminda kisas televishon tabata un negoshi, si nos por un industria atípiko, pasobra tabata nobo. Anto tur kos tabata dependé kisas di un aporte gubernamental òf diferente faseta ku Tele Kòrsou mester a pasa den te ku awendia pará riba su mesun pia i luchando kontra tur e atversidatnan di bida ku awendia te asta Covid t'ei paso Covid ta afektá tur empresa, tur kompania, tur trahadó, tur persona i ke tu bai dia pa dia. Nos pueblo di Kòrsou por konta ku su planta nashonal, ku su Tele Kòrsou. Tele Kòrsou no ta solamente un edifisio ku aparato aden. Tele Kòrsou durante di e 61 añanan aki a konta ku pilanan masha fuerte ku a sostené e planta. Pilanan ku a dun'ele un soporte for di punto di bista tékniko, for di punto di vista administrativo, operacional, pero lamentablemente un canal di television no por existi sin e hendenan cu bosan ta mira. Esey kisa ta e e e e esnan cu ta trek e e viewers, e e televidente pa por capta cu nan talento, cu nan trabou, boso presencia semper dilanti di e pantaya. I a lo largo di 61 aña, Tele Kòrsou a konta ku masha hopi persona ku a duna su talento, su tempu, su espasio, su esfuerso pa por a lanta e kanal i hasiele loke awendia, 61 aña despues, ainda ta bo kanal preferí. Ta p'esei awe nos tin e orguyo di konta ku presensia den nos estudio di un dje pilanan ei ku for di hopi tempu pasá i m'a haña ku masha hopi orguyo ku resientemente, aunke nunka e lo a bai, el a bai, pero ku el a bolbe kas bèk despues di un di un sinku el a kita definitivamente, pero ku nos no tabata mir'el ku frekuensia. Mi ta papiando di Nathalie Petronia. Nathalie, un felis anochi. Danki pa t'ei, danki pa saka un ratico pa comparti cu nos, pasobra mi ta kere cu ken mihó cu bo, cu tur respet pa tur nos coleganan di Tele Kòrsou, pa comparti e momento special aki. Pa mi ta un momento special aki. Placer. Danki, danki German. Un bunita introduccion. Pa mi naturalmente ta un honor. Mi ta admira German masha hopi mes pa e perseverancia y e profesionalidad cu semper German ta demostra dilanti di pantaya. Anto esey ta mustra cu con eigenlijk e cos mester ta. Anto esey ta ta alguito si nos por si nos por bisa di cada un di nos coleganan na Tele Kòrsou, esey ta loke ta un caracteristica di nos, no? E e e e bagage cu nos tin, e maske nos mes ta bis'é, pero ya, si bo no bis'é ta ken, si su cu no gaba su mes ta ken lo haci es salu sigur cu no, pero esey ta un caracteristica di cada un di e presentadónan cu tin na e planta aki, anto pa mi ta un placer di por tei den e programa aki. Germán a yama mi y mesora mi tei. Razon, mi tin cu confes'é 100%, e no ni sikiera en duda. El a djis check e schedule pasobra mi a ripara cu e tabata druk, pero semper mi a sinti for di prome momento cu mi a invit'el mi a sinti un si den su den su disposicion mesora. Ta p'esei mi ta masha contento tambe. Nathalie, Nos a yega di traha den pasado den un otro planta. Tempo ku mi tabata dirigí TV Djesun, mi tabata, mi tin ku konfesá pasobra mi a hasié mas biaha. Mi, mi, mi a, Mi no tin un palabra pasobra no ta un kos den un sentido negativo mi ke bisa, pero laga mi usa e palabra balotá pa no sali for di e problema lihé. Ke men, laga nos bisa mas balotá tin bia trabou di, pasobra profesionalmente bo tin, si bo ta bebe awa ku man robes of ku man drechi semper bo sa, anto e konkurensia sano ku semper ta eksistí. Pero ora ku mi a yega Tele Kòrsou, ku mi a kuminsá traha ku e koleganan di Tele Kòrsou i ku mi a mira ku kuantu dedikashon e hendenan ei ta traha, kaminda ta tin momentonan ku te asta laga nos bisa skarsedat paso tin dos kos pareu di ekipo, pero nunka ta tin un no, nunka ta tin un kiko si mester a move studio, Ban move kos aki lihe i den un ratu i ora tur kos tabata kla. Ta p'esei ora ku mi ta tende awendia tin bia un komentario negativo òf un krítika sin ku bo sa pakiko e kosnan ta sosodé patras di pantaya, mi ta sintié den mi kurason. Pasobra niun hende no sa kon e hendenan ku ta traha den tur dia di mundu ta esforsá nan mes pa kontribuí ku loke tin pa por logra e responsabilidat i e kontenido ku bosan ta haña tur dia den boso kasnan. Nathalie, Bo a disidí di bolbe kuminsá tur dia ku responsabilidat di presentá un programa, lokual no ta fásil, mas tantu ainda ora bo tin tantu kos. Promé ku nos, mi ta bai kuminsá di, di, kon ta bisa, di, di robes pa drechi. Na, en bes di kuminsá pa bo inisionan, laga nos kuminsá na e momento aki, bo ta atrobe tur dia dilanti kámara pa presentá Traimerdia. Esei ta Konta nos bèrdat. un tiki di esei. Sí, esei ta bèrdat, German. Manera tur hende sa mi tabata konvalesiente. Na kama pa un aña i piku. M'a pasa den dos operashon, mesun operashon, un ku a bai robes, un ku mester a koregí e fayo di mi lomba. Anto tur hende sa ku lomba tin ku haña un reposo. Anto m'a reposá asina tantu ku m'a haña un yamada un dia di un dia pa otro. Hugo, ke men mi mester a kuminsá promé di yüli, Hugo a yama mi kisas dos dia promé òf tres dia promé. Natalie, mi ta den un kos aki, Meritza a haña un trabou na Boneiru, e tin ku bai, anto mi ta sinta ku Traimerdia. Anto semper mi ta kòrda e palabra ku mi ta bisa Tito mi yu, presentando Mòro Bon Dia tur dia, bo ta loko. Sí, sí, sí. Pasobra ami ku tur e añanan di eksperensha aki nunka a a a a durf di presentá tur dia den un programa. Pero mi tin ku bisa German, E amor pa e kompania ta asina grandi, mi no a mi no a pens'é, mi di Hugo ta bon, mi ta bin yuda, mi ta bin yuda. Pasobra pa ami ora ku mi a mira Tito mi di hey mi yu ku semper mi a yama loko por ta un ehèmpel pa mi, why not? E mester por ta posibel. Anto mi ta kòrda na mi kama pará, mi ta, mi kier si mi ta papia ku Hugo riba speakerphone, mi yu muhé tabata huntu ku mi den kamber, e ta hasiendo seña ku mi. E di ku mi, Mama, mi ke pa mama lanta for di kama. Asina el a bisa mi. Mi ta riba mi kama. Anto esei a bisa mi un kos, el a bisa mi hopi, el a bisa mi. Ok, ta asina ke mi famia ta mirando mi, mi famia ta mirando ku, pasobra wak, e kos ku grandinan ta bisa ora bo kue kama tene, no, kama ta tene bo, ta bèrdat. Mi tabata traha, hasi tur kos pa radio, graba, tur kos, reunion virtual, tur kos a keda sosodé normal, pero riba mi kama. Sí, anto rei. Mi ta kere mi famia a kansa. Anto nan a mira ku a yega e momentu pa mi haña un trigger, pa mi haña un un rason pa mi lanta for di e kama ei. Anto mi mester gradisí pasobra despues di dos siman e mesun yongu ei ta bisa mi, Mama, mama ta bezig ta enjoy trae merdia? Mi di kuné, Sí, bo sa. E di. M'a ripará. Esei ta, esei ta kisas un bon, un bon punto pa mi hankra un pregunta einan. Traimerdia a bira un emblema di Tele Kòrsou. Mi ta kere ku Kòrsou nunka por kita e programa ei nunka mas. No. Nos amigo Hoogvliet a hasiele di tal manera ku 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 e e ta un kos ku no por e e tin ku keda eksistí. Korekto. Awor mi ta suponé ku for di promé momento ku mester a remplasá Hoogvliet ora ku el a ku el a bai laga nos no tabata fásil pa haña un remplaso. Awor e programa riba su mes a bira un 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 institushon ku ta representá Tele Kòrsou. Kon bo mes ta sintié? Kon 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 kiko Traimerdia ta nifiká pa bo? Paso kon ku bo a bin independiente ku bo ta sigui e liña di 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 e kompania tòg e tin bo stèmpel personal i di Glenn ku ku konhuntamente bosnan dos ta dos grandi ku tin e responsabilidat pero ki ta nifiká pa bo esei? E e ta e tabata un challenge e tabata un challenge hopi grandi pa a aseptá e reto pa bai e programa aki pasobra e programa kon ku bai bin, meskos ku mayoria, tin un tin su públiko spesial ku bo no tin ku lubidá riba dje. Korekto. E tin un públiko spesial, bo tin ku reach e públiko, bo tin ku purba remplasá Hubert, Melania, Meritza, di un manera ku ya bo ta pone bo propio bo propio estilo, bo propio saus, pero bo tin ku keda tòg den e baliña di e programa. Ke men anto e no tabata difísil tampoko, pasobra pa mi a hasi e programa huntu ku Glenn mi tin ku bisa ku nos a klik masha Masha lié, masha bon. Mi ta traha den un ambiente hopi placentero kuné, ku huntu ku henter e crew naturalmente patras di camera pasobra no ta dos hende so ta trae merdia. Trae merdia ta un ekipo. Anto kon bo ta bo ta papiando live ku camera di control tap loke ku bo a pidi ta bini riba pantaya. Nan a busk'é riba YouTube of whatever unda nan a busk'é pon'é pa bo. Ke men e ta un un team ku eigenlijk nos a a klik anto mi ta sumamente agradesido. Manera German a bis'é bèrdat na kuminsamentu e ta hopi fásil pa bo para pafó kritiká Critica un un canal of critica hende anto sin sa e esfuerzo eigenlijk cu diariamente bo ta lanta cristianamente for di bo cama haci bo esfuerzo pa e cos bay bon anto eigenlijk esey ta cos di aplaudi sigur sigur. Corecto, corecto. Mi tin cu bisa cu pa mi e e duo cu boso a conforma Ta perfecto. Kisa nunca mi no bisa Glenn tampoco, mane no ta un show di gabamento esaki ta, pero nos tin cu hacié. Nos tin cu hacié paso manera mi a bisa, e un canal di television bo por tin e equiponan di mas sofistica, pero un canal di television ta su hende. Tanto esun cu ta delinea e e programacion, esun cu ta ehecuté y esun cu ta presenté. Pasobra si no e no tin e saus cu cu e e e e televidente tin mester. Bo por mira cosnan masha bunita pero e contenido ta e cos. Esei masha importante. E mas importante no. Awor ami kisa nunca mi no bisa Glenn e admiracion cu mi tin paso e ta un persona multifacetico. Wow, no, Glenn ta presenta bo un show di Seú, mescos ta bay Liga Grandi, mescos ta haci un noticia, mescos ta haci un cos di carnaval, mescos ke men y tur ku kontenido. Claro. M'a kaba bis'é en konekshon ku fayesimentu di nos amigo Seth Wright, ya kaba nos tin ku bisa di felis memoria, ku e e manera kon el a presentá e parti ku a tok'el, ku ta e parti ku m'a mira, sin kita mérito na otronan, pero esei m'a mira, e tabata algo ku tin bia tin hende ta yena pa yena, tin hende ta papia pa papia, esaki tabata otro. E meskla di sentimentu ku kontenido, ku informashon, pasobra tambe sentimentu mester ta bon administrá, dosifiká pa no bira tampoko un kos ku ku bo sa ku ku ta sali for di e esensia di loke bo tin ku hasi ku ta informá. Pero Glenn i abo ta konformá en bèrdat un ekipo ku a duna Trei Merdia atrobe, meskos ku tur esnan ku a hasiel e promé, manera bo mes a menshoná debidamente, Melania, Meritza, pero refiriendo na loke nos tin awendia, en bèrdat un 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 balansa tremendísimo. I pa loke ta trata e programashon en general di Tele Kòrsou, mi ta sigur ku Traimerdia tin un nifikashon muy hopi speshal. Sigur. Awor ban bèk, ban bèk. Ki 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 mi sa ku ta kosnan ku no a puntra bo, Dios sa kuantu biaha, pero mi no por keda sin puntra bo. Ki dia bo a yega Tele Kòrsou pa promé bia? Ki dia bo a pone pia promé bia na Tele Kòrsou? E fecha mi no ta kòrda, pero e e mi edat si, mi edat, mi tin mi ta un hende ku ta skonde mi edat, mi tin 55 aña di edat, anto mi a drenta Tele Kòrsou ku diesdos aña. Diesdos aña, Si, imagina bo. mi tin hopi, Sí. hopi Hopi aña kos di na konta. televishon, sí. Bo sa ta mira di kon a bisa ku tabata un tremendo eskoho pa mi na inisio bo a bis'é. Sí, sí. Diesdos Sí, aña. sí, ke mi tin kuarenta i piku aña na televishon, mane German mes a bisa, m'a kita un ratu bai Sí, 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 sí. kompetensia, pero esta dushi tabata e e e e eksperensha aya banda tambe i tabatin un kompetensha sano. Sí, sí, Masha sí, sí, dushi sí, sí, mes, sí, no, sí. nos por bisa esei. Anto esei semper Tele Kòrsou a keda mi kas, no, semper m'a kuminsá einan bou di guia di Poppy Kratz. Ku Poppy, imagina bo. Sí, ku Sí, Poppy, sí, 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 sí. korekto. E tempu ei Louise Pocorni, ku ta traha Sí, ainda sí, sí, einan, sí. Poppy a pasa serka kada kolega anto bisa nan, Bo sa, mi mester di un par di mucha. Mi mester di un par di mucha ku bo ta pensa ku lo tin talento. Nan mester tin tantu aña mas o ménos. Ke men tiki tiki asina ki el a kana shòp, anto el a yega na nos. Nos a forma dies mucha e tempu ei den Club Telepret. Anto dus Poppy, e ora ei Louise, Poppy nos ta yam'é di di famia paso ta mi tata su prima, anto el a aserká mi tata, el a yama mi tata, el a bisa mi tata bo sa un kolega di nos mester di un par di mucha pa bin presentá Ora pa Mucha na televishon. Ta nos tabata habri planta, ya. Ok, sí, Kuator, no? Sí, Kuator, Sí, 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 Kuator. sí. Nos tabata habri planta ku Ora pa Mucha. Anto e tabatin mester di un par di mucha, anto ami a pensa riba Natalie. P'esei mi no ta kansa di konta e historia aki nunka, pasobra mi ta haña tin ku duna merito na esun ku eigenlijk a hinka bo den e mundu. Korekto. Esei ta Louise Pocorni. Anto e ora ei Poppy a bin hasi un tèst ku nos, nos tur mester a presentá pa hasi un tèst. Poppy a keur nos goed, nos tabata e ora ei, si mi por papia di Drusje Jansen, Monique, Felida, ke en pas deskanse, nos por papia di Angèle Corasol, Piero Hurtado ku ta awor aki na RBC, Renata Joe ku tambe tin su propio programanan. Ke men nos por papia di un team eigenlijk ku Mayoria di nos a sigui den e mundu. Den e mundu. Ke men einan nos a kuminsá, einan tur tur kos a kuminsá ora ku m'a m'a hasi e edat un tiki un tiki muchu grandi pa keda den Club Telepret i ora Poppy a pasa un programa mas ku yama Teen Tips. Anto ora Oké. den Teen Tips mi ta tiener, anto ora tabata tips pa tiener. Ke men nos a haña téknikanan di entrevista, Tur eseinan nos a haña einanan serka Poppy na Tele Kòrsou. Tremendo, Sí. tremendo. Awor, di di djenan kisas e e e guia, paso nan ta bisa na spañó albo árbol que nace torcido nunca su rama endereza. Tin hende ku ta haña un maña, un estilo robes i nan por profesionalisá, bai skol, bai afó, bini bèk, nan no ta kambia. Tin hende ku den un rato i ora nan ta nan ta catch e seña i nan ta paso ami semper atrobe mi tin ku bisele publicamente tin un admiracion especial pa e manera con Nathalie ta presenta. Semper mi den conversacion ku nos hendenan ora ku mi ta tabata purba di ku ta bisa traduci e television local pa e hende ku tabata bini di Venezuela mi tabata referi na Nathalie mi tabata bisa esey ta e Carmen Victoria di Kòrsou. Asina mi ta bisa. Pasobra, si, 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 pasobra e hendenan ta, bo sa tin bia mi, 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 mi paisanonan ta pensa ku mi sa tur kos, anto nan ta, nan ta manera awor e telefòn ta ring mi bia pa puntra, enton e, e nan ta yama mi, herman, ora ku nos ta tin un reunion, pero ken e señora ei ta, pero ken, anto semper mi tabata referí na Nathalie i, i pa nan komprondé kiko mas o ménos e personahe ta. Anto, i esei tin di haber. Ku e e e perfekshionismo, persona perfekshionista pa presenta un kos, un persona ku nunka mi no a mir'el e hasi un kos kon ku ta, un persona ku semper ta bisti di akuerdo ku e okashon, ni muchu di mas ni muchu di ménos. Tur eseinan ta kosnan ku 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 ami ta keda detayá, ta mi trabou esaki ta, ta loke mi a siña p'e i i bo ta siña kon pa rekonosé, mi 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 sa si ta evaluá ora ku mi ta traha patras di kámara ku mi tin ku organisá un kos, bo sa ku Nathalie ta un persona ku bo ta bis'el a ta enkargo aki, bo ta laga e bai paso e sa kon e tin ku para, unda e tin ku para, kon e tin ku papia, kiko e tin ku bisa. Do esei ta parti di loke bo ta logra ku tempu. Awor nos tin ku remontá e e e inisio di e conocimento ei na e temponan di Poppynan ei ei. Sí, nos tin cu remonta einan pasobra Poppy a sa di duna nos tur tipo di les cerca expertonan naturalmente. Nos a haña les di con ta bisti, con ta papia, les di etiqueta, les di con ta sinta, papiamento, e idioma papiamento. Por ehèmpel, un ehèmpel, no? Mi no ta lubidá nunka mas kon a siña ku ora bo bisti strepi, strepi vertikal, por ehemplo bai lesa notisia, e serka e, mi no sa awor ku ta HD, pero pa ku, si, pasobra kosnan a kambia. Si, si, kosnan a kambia, kosnan a kambia. Kisas awor aki bo no ta mira e efekto asina mas, pero Serka televishon ántes, e strepi tabata trese un tiki temblamentu. Distorshon, si. Sí, distorshon, e ta move. Anto kiko ta pasa ku e strepi? E hende ta bai wak bo strepi, ke men e ta, e strepi ta kans'é. Anto e ta stroba, stroba e hende di volg e notisia. Ya? Ke men e meskos e ta pasa ku bala, bala bala, asina, no? Ke men kosnan Básiko ku semper bai bo ta haña ku nunka mas bo no ta lubidá i mi no sa ku awor aki por ta mi tin ku bai date op e les pasobra kisas ku HD e kosnan no ta hasi efekto mas riba Pero riba tin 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 pantaya. kosnan ku a bai pero tin kosnan ku tambe a bini bèk no Sí, sí, sí korekto. sí tin mas kos ku bo tin ku preokupá awendia ke ta Sí. mas fásil pa hopi kos pero tin tin su otro su Wow, otro sigur. problemanan ku ta bini aserka. Sigur, sigur. Sí. Awor, by the way, un saludo pa Poppy, ku mi sa ku ta nos nos fiel televidente semper. Nathalie, a bin despues di Tin, Tin Tips. Tin Tips. Sí. Kiko a sigui despues? Ok, despues di Tin Tips, a bin un pausa, pero m'a sigui tòg presentá programanan na televishon, ya, kosnan spesial, nan tabata yama mi. Anto, entretantu mi a hasi 21 aña. Ok. Anto e ora ei mi a kaba skol. Anto mi a kaba e ora ei, anto mi tata a bisa mi, mi tata tabata un tata hopi streng, anto el a eksihí di mi ku mi tin ku bin ku mi diploma kas. Mi di kuné ok. Bo diploma ta na kas. Awor aki ta tempu pa mi bai hasi e kos ku mi tin pashon p'e. E di ku mi, Mi yu, hasi bo kos. E ora ei, atraves di tempu, dia fe dia mi tabata chikitu mi tabata yuda Radio Hoyer ku programanan di mucha, karnaval di mucha presentando na radio. Ke men e promé radio kaminda m'a bai solisitá ta einan, nan puntra mi pa mi bin traha i i mi ta gusta konta e kos aki German, m'a kuminsá den diskoteka. Sí, m'a kuminsá den diskoteka ku ta e magazina di long play. Ya, e diskonan rondó 45, sí, tur ei, eidenan mi tabata traha, mi tabata file. Ya? M'a kuminsá file disko den radio, anto ku semper bai e orea hanchu abrí, e wowonan hanchu abrí, paso tur hende ku pasa mi dilanti mi ke siña for di dje. Anto e ora ei m'a kuminsá graba propagandanan riba kasèt. Pa señora Hoyer scucha, bo sa? Mi tabata volg un tiki di Edsel Everts tambe, que en paz descanse, e tempo e tabata hefe di redaccion na Radio Hoyer. Mi tabata cue, bo sa, e papelnan cu e tabata pidi e noticianan sinta lesa dilanti spiel na cas. Train di mes, no? Anto mi a haña un yamada di Tele Kòrsou bèk ku 21 aña komo e lesadó di mas yòn. Mi tin ku bisa ku mi yu tambe a kuminsá ku 21 aña, ku nos tur dos tin e mesun rèkòrt. E no kibra bo rèkòrt. No, nos no kibra otro su rèkòrt. Anto e ora mi a kuminsá lesa notisia den wikènt. Si, e wardanan di wikènt tabata pa mi, pero mi tabata lesa djasabra ku djadumingu, anto traha den siman na radio. Pero einanan a bin un kos, bo sa, un tiki Radio Hoyer tabata ke tòg mi keda ku nan propio identidat, anto ondanks ku tabata den mi ora liber ku mi no ta stroba ku nada, pero tòg señora Hoyer tabatin un tiki problema ku mi presentando na televishon i trahando na Radio Hoyer. Sí. Pero e ora ei kiko m'a hasi? E ora ei ya m'a kita. Paso ora bon, televishon ta mi pashon. M'a kuminsá ku 12 aña. Awor mi ta lesando notisia, mi ta men ta ta ho a pasa den liga grandi, mi a bai liga grandi. Anto anto pa mi no ta importá sèn. No ta ta e no ta ta importante nunka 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 den mi karera German. Mi ta komprondé nada tékniko pero m'a pasa den asina tantu departamento ku mi por bisa ku m'a krea un un maleta, un bagage. Nathalie, ku bo permiso nos ta bai duna espasio pa algun mensahe di interes i ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku mas papiando un tiki di e trayektoria di Nathalie Petronia den e planta nashonal Tele Kòrsou ku ta yegando na su di 61 aniversario ku gran orguyo pa Kòrsou. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon 0800 0135 Di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fui bo auto bo ta duna e ultimo ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Si bo tin ku traha bo kas, si bo ta remodelá bo kas òf si bo ta traha den bou, bo tin ku bishita nos. Aba 777 Helming Magno Wiels Boulevard, den e salida di Amerikaweg, einan nos ta. Nos tin e beton molen pa bo, nos tin pego, nos tin mosaiko, nos tin un kantidat inmenso di porcelanato di modelnan masha bunita mes. Parse parket, pero ta porcelanato. Nos tin terrakota i nos tin nos propio diseño di klenku ideal pa kada área di bo kas. Rondó di bo pool, paden di bo kurá, den bo hardin, nos tin un modèl pa bo. Nos ta hib'el te den bo pòrt di kas i nos ta duna bo e preis ideal paso no tin mihó. Aba 777. I nos ta ei na nòmber di LabdeMed, Laboratorio de Médicos, inkrementando e fleksibilidat di su servisio pa asina yega te den bo porta di kas i duna bo e mesun servisio di semper ku konfiabilidat i profeshonalismo, pero ademas di esei ku fleksibilidat. Si bo no por yega serka nos, Nos ta yega serka bo. Kòrda ku nos ta ei rònt Kòrsou, no solamente den tur nos filialnan ku tin den kada bario, pero ademas den e flota grandi di vehíkulo ku personal kapasitá profeshonal pa asina yega te den bo porta i kas i duna bo e servisio di semper ku e mesun konfiabilidat, pero e bia aki ku fleksibilidat i dinamismo. LabdeMed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber di Agencia Funeraria El Señorial. El Señorial a lo largo di mas ku 30 aña di servisio a sa di sirbi pueblo di Kòrsou ku profesionalismo i rèspèt. Esei ta nifiká e profesionalismo nesesario pa asina atendé ku e trámite, ku tur loke tin di haber ku e seremonia i e despedida di bo ser kerí, pero ademas ku e rèspèt nesesario pa kada okashon. Nos ta pone na bo disposishon nos drive-thru I e preis adekuá den e momentonan aktual pa asina despedí di bo ser kerí di un forma digno, pero ademas safe pa loke ta trata Covid 19 i ku profesionalismo i rèspèt. Na nòmber tambe di Bon Biní Supermarket ku nos variedat grandi, nos karninan kurá, korá, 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 korá bunita, nos fruta i berdura ku semper ta ei na bo disposishon variá i e kantidat grandi di produktonan na e mihó preis, Pero semper nos compromiso cu nos pueblo di Corsou di servicio ta pesey Bon Bini Supermarket ta duna bo e miho servicio na Corsou. Nos ta recomenda bo pa haci compras den e ambiente dushi, den e ambiente di cas, den e ambiente di Bon Bini pasobra Bon Bini ta bo cas! Wow! Ta bo cas! Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. I na nòmber di Aba shete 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 ku tin un kantidat di Beto Molen disponibel pa bo den un special ku nos tin. Kòrda ku nos tin tur sorto di mosaiko, porcelanato, nos tin tegel di tur sorto, nos tin pego, cement, un kantidat di di produktonan i materialnan ideal ora ku bo ta traha bo kas, ora ku bo ta remodelá bo kas. Pero nos tin e dianan aki un special, te ku djasabra nos tin un special di Beto Molen ku normalmente tin e preis Di 4500 florin, e bia aki bo ta haña ele pa solamente 3800, un Beto Molen ku motor Honda, ku ta sinónimo di kalidat i durabilidat. Aba shete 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 ya na Helming Magman Wiels Boulevard, net na eskina di Amerikaweg. Nos ta bek shonnan ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe den nos djabièrnè chikitu, manera nos ta bisa, awe nos ta selebrando e 61 aniversario di Tele Kòrsou ku un entrevista ku un di su pilanan, manera nos a identifiké na kuminsamentu di nos programa. Pasobra, manera nos a bisa, e televishon ta su hende. Bo por tin tur sorto di rekurso, masha hopi sen, bo, pero e hende ta hasi e televishon eksitoso. Natalie, mi ta suponé, bo a bisa ora ei ku bo no a, ku nunka bo no ta tin nada di aber ku e parti tékniko, pero bo ta tin semper rondó di bo un grupo Masha valioso di coleganan. Ami ya ma cuminsa traha tele parce ya casi dies aña cu mi a cuminsa ainda mi por kere pero mas 11 aña pero tog mi tabata bishita Tele Corsou cu frecuencia cu mi amigo Alex Alberto ora cu nos tabata bay hopi aña pasa mi a conoce Giant mi a conoce Fincho Rofina por ehempel tabata e persona encarga tempo cu mi a bay prome bia pa Tele Corsou nos a haci un proyecto chikito hunto. Kon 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 bo a konbibí ku e grupo di hende ei ku semper mester a hasi Kon ta bisa, Goochelaarnan tabata ta semper pa solushoná kualke problema, paso televishon te hasta e kanal mas poderoso ta haña su mes ku kosnan ku bo tin ku solushoná si bo ta den aire di manera na ku mago bo mester ta pa solushoná tin bia. Awor bo a kompartí ku un ekipo masha valioso ku te ainda tin hende ku tin añas Na Tele Kòrsou ta traha. Kon kon konta mi tiki di eksperiencia. Sí, e eksperiencia tabata algu tambe inkreibel pasobra si mi kòrda tempu ku nos tabata yòn den por ehèmpel Club Telepraat kada kameraman ku yega bo ta siña for di dje e tambe tabata tin ku rui ku e rimanan ku nan tabata tin. Ya, bo bo ta bo ta planta nashonal bèrdat, pero nos no tabata e planta ku ta tin tur tur rekurso. Ke Korekto. men nos a nos a kibra heru ku man bastante. Mi tin ku bisa e e e e e oude garde, ora ora Germano papia di giant ta pone mi kòrda masha masha hopi mes riba tur hendenan ku awe no tin mas un director, Lulu. Headphone di e cameraman bo ta tende su standby, anto bo ta tende su cue. Masha pret. Nos tabata hasi participacion di morto den boot. Correcto. E boot ta hopi smal, sera awor aki ora bo wak tin otro aparato den dje, pero tabata un boot tur na corki, tur na corki paso e sound mester a keda correcto. Anto Echt kòrki no, kòrki, full maron. Warda nan ku ya, bo bo tin ku entertain bo mes un tiki, bo ta pasa un tiki serka e teknikonan wak snuffel aki, snuffel aya. Ke men tur departamento tabata tin algu pa bo siña den Telekòrsou sigur sigur, asta archivo. Ah, ora ku nos ta, nos nos kantor di Club Tele, Club Telepret tabata e trapi ku bo ta subi bai ariba ei. Ke men ku despues a bira archivo, no? Sí, sí, sí. No, pero bo mester tin tambe e kalidat pa bo ofresé, anto esei ta e liña kòrá ku ta pasa den Telekòrsou den e 61 aña ku nos tin di eksperensha. Bo no por bisa. Paso op un dado moment bo ta cansa di mira color bunita, bo ta cansa di mira pasobra bo bo ke mas, bo ke mas. Anto anto mi tin cu bisa hopi hopi hende a bin cas bek pasobra na aki nan ta haña eigenlijk loke cu loke cu ta ta siña nan. E contenido, no? Corecto, e contenido ta sumamente importante y mi ta hopi contento cu Hugo ta sigui Stras riba esei den su den su exigencia pa cu su programanan, sigur sigur. Sí, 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 Hugo ta un persona masha duidelijk pa loke ta trata calidad, pa loke, y especialmente contenido. Esei ta importante. Nathalie, cu bo permiso nos ta bay duna espacio pa algun mensahe di interes y ora cu nos bini bek nos ta continua cu mas, papiando un tiki di e trayectoria di Nathalie Petronia den e planta nashonal Telekòrsou ku ta yegando na su di 61 aniversario ku gran orguyo pa Kòrsou. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku Di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Si bo tin ku traha bo kas, si bo ta remodelá bo kas òf si bo ta traha den bou, bo tin ku bishita nos. Aba 777 Helming Magno Wiels Boulevard, den e salida di Amerikaweg, einan nos ta. Nos tin e betonmolen pa bo, nos tin pego, nos tin mosaiko, nos tin un kantidat inmenso di porcelanato di modelnan masha bunita mes. Parse parket, pero ta porcelanato. Nos tin terracota y nos tin nos propio diseño di klenku ideal pa cada area di bo cas. Rondó di bo pool, paden di bo curá, den bo hardin, nos tin un model pa bo. Nos ta hib'el te den bo porta di cas y nos ta duna bo e prijs ideal paso no tin mihó. Aba 777. I nos ta ei na nòmber di LabdeMed, Laboratorio de Médicos, inkrementando e fleksibilidat di su servisio pa asina yega te den bo porta di kas i duna bo e mesun servisio di semper ku konfiabilidat i profeshonalismo, pero ademas di esei ku fleksibilidat. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Kòrda ku nos ta ei rònt Kòrsou, no solamente den tur nos filialnan ku tin den kada bario, pero ademas den e flota grandi di vehíkulo ku personal kapasitá profeshonal pa asina yega te den bo porta i kas i duna bo e servisio di semper ku e mesun konfiabilidat, pero e bia aki ku fleksibilidat i dinamismo. LabdeMed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber di Agencia Funeraria El Señorial. El Señorial a lo largo di mas ku 30 aña di servisio a sa di sirbi pueblo di Kòrsou ku profesionalismo i rèspèt. Esei ta nifiká e profesionalismo nesesario pa asina atendé ku e trámite, ku tur loke tin di haber ku e seremonia i e despedida di bo ser kerí, pero ademas ku e rèspèt nesesario pa kada okashon. Nos ta pone na bo disposishon nos drive-thru I e preis adekuá den e momentonan aktual pa asina despedí di bo ser kerí di un forma digno, pero ademas safe pa loke ta trata Covid 19 i ku profesionalismo i rèspèt. Na nòmber tambe di Bon Biní Supermarket ku nos variedat grandi, nos karninan kurá, korá, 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 korá bunita, nos fruta i berdura ku semper ta ei na bo disposishon variá i e kantidat grandi di produktonan na e mihó preis, Pero semper nos compromiso cu nos pueblo di Corsou di servicio ta pesey Bon Bini Supermarket ta duna bo e miho servicio na Corsou. Nos ta recomenda bo pa haci compras den e ambiente dushi, den ambiente di cas, den e ambiente di Bon Bini pasobra Bon Bini ta bo cas! Wow! Ta bo cas! Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka Pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. I na nòmber di Aba 777 ku tin un kantidat di Beto Molen disponibel pa bo den un special ku nos tin. Kòrda ku nos tin tur sorto di mosaiko, porcelanato, nos tin tegel di tur sorto, nos tin pego, Cement, un cantidad di di productonan y materialnan ideal ora cu bo ta traha bo cas, ora cu bo ta remodela bo cas, pero nos tin e dianan aki un special, te cu djasabra nos tin un special di beton molen cu normalmente tin e prijs di 4500 florin, e bia aki bo ta haña ele pa solamente 3800 un beton molen cu motor Honda, cu ta sinonimo di calidad y durabilidad. Aba 777 ya na Helming Magman Wiels Boulevard, net na esquina di Amerikaweg. Natalie, bo tabata lesa notisia pa hopi tempu. Den un sirkunstansia kaminda bo tin un tim, bo tin un famia kaminda un lesadó di notisia no ta kisas manera na CNN ku ta notisia bo ta lesa, bo ta parti di e kompromiso ku notisiero mester sali. E bibensia pa kolmo den un komunidat chikito ku loke ta pasando na Kòrsou awe ku ta bira notisia nos tur ta bib'é. No ta manera un pais grandi ku kisas bo no konosé ni sikiera e hendenan di kual bo tin ku referí na dje den un notisia. Kon kon konta nos un tiki di e temporada di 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 hasimentu di notisia, lesamentu di notisia, pero bibando ku loke ta pasando na Kòrsou n'e momento ei. E komunidat chikitu ku nos ta biba ku bo ta forma hopi amistat. Mi no ta lubida por ehemplo si m'a bisti algu ku e dia ei a kai na agrado di den felis memoria atrobe Layo Paps Capriles. Mi ta German mi ta kaba di lesa notisia e telefonista ta bisa mi dilanti Natalie tin un telefon pa bo dilanti. Ta señor Layo, pa bisa mi con nechi, con bunita malesa, con nechi m'a keda, e ta gosa mi, e ta admira, pero el a hacié mas cumbia. Sí, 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 sí. Na momento cu e tin cu duna su halago, no ta import'é cu el a hacié siman pasá, luna pasá, pero e ta hacié. Anto, den e comunidad chikito cu nos ta biba, bo ta tin cu biba cu e tipo tiponan di halagonan ei i tambe e criticanan di e hendenan cu no ta gusta bo, pasobra na Kòrsou e ora ei no hende tur hende conoce bo, ya. Bo mester sòru semper di, ah, mi ta baha na un tienda, Mi mester tin un slof limpi, mi tin ku por por ta un tiki make-up of kisas mi ta buta mi bril di solo grandi si mi no a haña tempu paso mi ta ama di kasa tambe. Sí, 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 sí. Bo tin ku bo tin e kos pa kombiná ke men e tabata un challenge i si mi tin ku anto mi ku loke ku mi kier a protehá mi yunan tambe di dje paso nunka mi no tabata ke pa nan a drenta den e mundu ku ami ta ta. Ah no? No, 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 mi no tabata ke. Ok, No, ok. mi kier a protehá nan, bo sa, di, di, di e mundu so. Tin ora e por ta cruel, no? Por, Hende, por, hende sí, sí, por ta sí, sí, cruel. sí. Pero, ora cu, anto semper mi mama ta bisa mi, ay mi yu, pero ora bo mira e hende cu a critica bo of papia malu ey di bo, pero contra di asina tantu hende cu ke bo bon, asina tantu hende cu tog ta papia bon di bo, anto ora ey Bo sa, tin critica cu bo tin cu, manera mi tata ta bisa na Hulandes, lop ze aan je laarzen, pero tin critica, ami ta gusta evalua critica, pasobra tur critica ta siña bo, bo ta siña semper, ok, e hende aki kier a kibra mi, of bo ta siña, kisas e hende aki tin rason, e bachi cu mi a bisti tal dia, El a el a laga mi mustra un tiki gordo. Ke men bo ta bira autokrítiko. Anto esei ta un kos ku sigur mi ta. Mi ta hopi autokrítiko, mi ta ainda mi tin difikultat German di wak mi mes bèk. Pasobra ke tu bai mi ta piki. Sí, sí, e ta bèrdat, e ta bèrdat. Semper bo ta haña algu ku no ta, ku bo ta, ku bo por a hasié mas mihó. Sí, sí. Wak, bo a kaba di menshoná algu masha importante. Mi ta kòrda di un profesor un biaha ku a siña mi Un kos masha determinante den e mundu aki, nan bisa mi, dia ku nan kritiká bo, promé ku bo rabia, promé ku bo bira defensivo, promé ku djis tira un bista patras i wak ku nan por tin rason. Pasobra nunka bon sa. I en bèrdat tin biaha nan por hasi un krítika i si bo no ta analisá e krítika debidamente, bo no sa si por ta kisas en bèrdat nan tin rason. I a yega di sosodé ku bo ta wak un kos i bo ta bisa, Karamba, hopi bia orguyo no ta laga bo asept'é, pero bo tin ku asept'é ku nan ta tin rason. 61 aña di trabou di un planta di kual bo a forma, segun bo a bisa mi, 40. E ta e ta un un parti di Tele Kòrsou bo ta. Ki ta nifiká pa bo e 61 aña? E ta nifiká ku ta p'esei mi ta ei bèk. Pasobra mi stima mi planta, mi stima tur mi hendenan, mi ta, mi ta, mi sa, mi tur hende hopi fiel, no? Anto mi ta kere esei no tur be. Ta bon pasobra bo ta bira muchu e ora ei defensivo, por ehèmpel ora ku bo ke defendé ora nan papia malu di bo di bo planta. Anto mi ta stima e planta aki i ta p'esei mi tin bèk. Serka mi Tele Kòrsou por tin un amor genuino, un amor ku dikon pasobra mi no ta lubida for di unda m'a bini, kiko m'a siña, kuantu kos mi por a mi por a desaroyá dilanti di un pantaya di un televishon. Pasobra banda di esei, German, tin otro kosnan ku bo ta haña komo trabou ora ku bo ta na televishon. Por ehemplo, Bo ta bai MC un Miss Kòrsou. Sí. Bon, asina ta e sentimento profesional y asina, dispensa, asina nos a comparti no solamente cu Natalie pero cu un equipo cu realmente ta pone mi sinti mi orguyoso awendia di forma parti di e famia di Tele Kòrsou. Cu tur respet pa tur mi coleganan di tur radio, di tur canal, di tur plataforma cu ta existi awendia, Mi tin orguyo, en berdad, di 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 sali a traves di e pantaya aki, pasobra e ta un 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 relashon ku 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 pueblo di Kòrsou ku pa 61 aña largu semper Kòrsou por a konta ku un kanal di televishon. Mi ta sinti mi komo parti di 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 un generashon di relevo ku independientemente ku mi ta un produktor independiente tòg Mi ta sinti mi den e famia i danki na Hugo i na henter e team ku a pone mi sinti mi parti di e famia for di e prome dia i nos tur ta biba e e vibrashon ei tur dia ku Tele Kòrsou mester keda i mester konta ku e sosten di nos tur. Natalie masha danki pa bo presensia, pabien, pabien di bo banda i pabien pa 40 aña shonnan un bida. Danki German. Pabien na German tambe pasobra nos ta famia. Mi ta contento cu nos ta famia. Nos ta famia un tempo na radio tambe. Ke men mi conoce German años. Anto danki p'e invitacion. Pa mi ta un placer semper bai Ora ku hasi un apelashon riba mi, konta ku mi. Great, Semper great. mi t'ei. Mi ta apresiá, mi ta apresiá masha tantu mes i mi ta spera ku dje forma aki nos por a gosa un tiki di e historia di nos planta nashonal di Tele Kòrsou ku djasabra awor ta yega na su 61 aniversario. Den pandemia, luchando kontra bientu i marea, i marea manera nan ta bisa, pero ke tu bai nos ei tur dia pa bo. Nan ta lo envia mas danki, danki na bosnan p'e sintonia i nos ta warda bo djaluna ku Dios su poder pa nos bolbe topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou, felis anochi i felis aniversario di Tele Kòrsou.